West Karbi Anglong Primary Teacher Association atumpen patir piponsi TGC Truck apan pangrumpen Hamren Multi Utility Building along Education Awareness lapen join TGC Meet ajaime kedengpon. Bangso along ke ong dunglo thanbang phubang phiatum chetong donsi mayardi chipipon. Bangso join TGC Meet along kachetong TGC atum laki Badong Hamren Tirkim Rongchek Umchira lapen amparchung TGC atum chetong. Bangso melong aluhiaman pen hakim rongpi cetong don. Aprang sinili nang ito man churoi lo lapen ke bini labangso awareness program ke ding labake pada ite tum hamren sub kapta ape telang lapen ke ako join TGC labangso TGC truck labangso amparchung badong rongchek tirkim hamren umchera lat truck at TGC tum chingrum se isi Cerok tok education aputak West Karbi Anglong long lapen la non dobom TGC ang kang setame koson se lokapacherli aputak atomon kang sam kepat jap thegima lapen kaddo ko bi osomar atomon setame lokacherli hemalong kewan et thegima po laso aputak lothan bang atompen lapen ke office abang po bang bitumpen kacethan chimum separe dolo lapen ke labang so cethan chimum along se inunuda than bang atum arpu kosong se kachiklem pamenang jima labang so aputhak etum rong rup along leading citizens SMC lapen kapre along sedame labaso kachingwai chingsai padupon wer nangji lapen lo kacharli jong se thekthilo polotangte etungke pirthe hong klam along bangke along klam long bangke na hokta ledunde pola bangso cerok tok aputhak kachingwai padolo labang ning sam biglo lapen especially non ladak Cintong blok lapen rongthang blok BMC hunmili bangrungpi lapen pu Delina lapen ke Samson lapen ke dadadak nang kacerap nang kacetudun kadu ko be than bang pu office staff dun an labang so kabor I alang letum kabor I pen se pini labang so amei bang ing sam jin pen chunlo lapen ke nang kacetong dun atum an setame lo kachar le puthak bang ke compromise avelo la se na hokle nang tang na hokle do dam ko setame claim nang ji pu labang so aputhak se chethan chimum pondok kardom